you're probably familiar with my book, Very Thai. I thought the best thing to do to speak about it today would be to lead you through how I came to write the book, the points of view I took, and the tools I used to look at Thai culture to find out what it meant and what it meant to me. But I'm going to start with a traditional Thai greeting, the Y, and it's going to be demonstrated by somebody who the Tourism Authority of Thailand has designated a cultural ambassador. Now, the Y statue was actually taken to the headquarters of McDonald's in America as a symbol of Thainess. But you've got to ask, is it Thais being international? Is it foreigners being Thai? Is it high culture? Is it pop culture? Is the Y itself ancient or modern? Is it originally Thai, or is it an import? And can it actually be updated into modern use here with a mobile phone? Some people use shopping bags, some people use notes. Now, when I came to Thailand, I was a listings editor, that was my career. And I found myself suddenly given the job of being the editor of a new magazine, which was Bangkok's first city listings magazine called Bangkok Metro. This is 16 years ago. Now, I knew almost nothing about Thai culture or the city, so I just applied my skills that I'd learned as a listings journalist. First of all to Metro, then to the Time Out Bangkok guidebook, and then finally to Very Thai. Now, the first tool is classification, classifying things. That was my job, trying to look through the city to find out what was what, sorting it, trying to put these little details into some kind of order, but to keep it very fair, to keep it balanced and without bias in an overview. Now, you can see some of that in my book. There's 65 very short chapters, and I'm obsessed with little details like tiny pink napkins and the wires you see in the street. These sort of things fascinated me. Now, as a magazine editor, I got asked a lot of questions, very often about what new restaurants to go to, what the new films are like, but also there were certain mysteries of daily life that were never explained to foreigners, such as, why does Thai women's hair get so big? Why are schoolgirls forced to wear sailor suits? And how do shophouses end up with classical columns on them? Now, I had no idea about any of this, and least of all, why any of it would feel Thai. So I had a concept for a book on my hands. You know, what is going on here? So I used the tools of a journalist to interrogate the subject. And we call them 5 W's and an H. Who, what, when, where, why, and how. Now, these tools of research are all about a way of interrogating, of asking follow-up questions, looking for evidence and drawing conclusions based on what you find. And that's a very Western point of view, I recognize that now. Asking questions in Thai culture can be a little bit taboo sometimes, particularly who and why. But another Asian country, Japan, has got pretty into this kind of approach. This is from a book about tuk-tuks around the region. Now, in Very Thai, I used a lot of the Japanese way of presenting small details to help the format of my book. Japanese tourists get very nervous if they get anything wrong, so their guidebooks tend to explain every tiniest detail. Now, this particular book is about tuk-tuks from around the region. These ones are from Vietnam. Now, we're very used to understanding the tuk-tuk as a symbol of Thailand, but it's only been about the last 10 or 15 years that it's had Thailand written on the back. It used to have symbols like Daihatsu written on the back, because it's a variation of the Japanese motor rickshaw. Now, these exist all around the region. This one's from India, that one's from Indonesia. But as you can see, the Thai version is considerably more elegant and stylish. And that's because it takes its lines from these old vehicles, the old-style boats, the old-style ox carts.
So we can start to see how there are things in common around different countries in Asia, but the Thai-ness lies in how it's been adapted, how it got those lines and those decorations. So we come to another rule, to riff. Now, riffing isn't copying, it's taking some kind of earlier idea and adapting it and making it fresh again. And in fact, most creativity is that. Even in the West, anywhere else in the world, there are supposedly only about 7 plot lines, and yet there's thousands and thousands of books and films. Now, most Thai things derive at some point from some kind of import from somewhere else. So, if we're looking at things that we were considering earlier, like the shop houses and the sailor suits, they're easily traced back to Europe. But as for that big hair, well, it's pretty ambiguous. You know, it could be from Imperial China. There was a fashion started by Princess Dararatsumi about 100 years ago after she saw Japanese hair on stage. There's the sacredness of the Hindu idea of the head being sacred. And there's the American beehive. It could be all of these, we're not too sure. Now, I'm very conscious that I'm a foreigner in Thailand talking about Thai-ness. It's a strange situation. But actually, it's not a new situation. It's very, very old. Many of our best sources of how culture was hundreds of years ago come from the Chinese, from the Americans, from the British, from other European countries. People visiting Thailand or living here. And there's actually a publishing house in Bangkok called White Lotus, and all they do is publish old tracts about foreigners' views of Thailand from centuries ago. So here you can see the covers of some of them. Now, ultimately, outsiders can become an insider. You can learn to see. And likewise, insiders can step outside their culture and look at it with an outsider's eyes and get to learn new ways of looking. Now, there's actually some terms for this. In social anthropology, we use the word emek to mean insider view, and etik as an outsider view. Now, both of them are totally valid in themselves, but if you put together the two of them, you get to see the culture in its context. Now, many everyday things in Thailand are mysteries to outsiders because the insiders don't see them as culturally interesting. It's just too familiar. And sometimes those things are viewed as being a bit low to represent Thai-ness. Now, this symposium is needed really because there is a gap between what we're told should be Thai and what we find to be Thai on the street. They're not quite the same. But because both the prescription and the description use the same word, Thai, it becomes very confusing. Now, one thing that struck me in living in Thailand was that Thais are told throughout their life how to be Thai. But then I stepped outside my own culture and looked at that. A century ago, the English were being told how to be British, and the Bavarians how to be German, and the Venetians how to be Italian, and the French are still being told how to be French. Now, that's all nation building. It's about minimizing internal differences. And while you've got this big debate about Thai-ness in Thailand, over in England, we have a debate about what's English. Now, many of these books are written by people who are actually not English. The top left one is by someone who's half Italian, the one in the middle at the top. She was brought up in Papua New Guinea. David Bannon was brought up in Africa. Bill Bryson's American. And The Angry Island was, of course, written by a Scot. There is one guy who was actually brought up in England up there. But it brings it home to you how it's very useful to be an outsider looking in, because these people notice things that I'd never noticed about my own culture. Now, there's a movement around the world, really, to go beyond nationalism, to see what's culturally authentic
and and to cherish that diversity within societies. And that's actually becoming an imperative of tourism. We see this here in the latest Tourism Authority of Thailand promotion of Thailand, which actually makes Thainess the point number one in its promotion of this country. But there is a gap between what foreigners are told Thailand is and, when they arrive, what they see. Now, the traditional heritage is wonderful, but frankly it's a very small part of our experience here, and it's also a declining part of Thai life. So I wrote about what people encounter most, which is the everyday popular culture. The fifth tool is focus. At some point I needed to cut down all my material and focus on what this book was going to be about. And I realized that there's a very particular kind of popular culture I was interested in. It's not just traditional or just modern. It's like a hybrid between the two. And I see it as a transitional culture. Now, this transitional culture, sometimes it's modernizing something ancient, like, say, Muay Thai does, and sometimes it's Thaifying an import, rather like what you've done to your trucks. Now, for me, it was useful to study the traditions in order to see what had changed. Now, when it comes to this traditional culture, it really is transitional. It will disappear. Many of the things that are in my book will no longer be true in 10, 15 years' time, and many have already changed. So it's very important to document how that process happened, which is really the story of Thai modernization. Now, when it comes to preserving heritage, it's nearly always the high culture that gets saved. Sometimes it's the folk culture, the farming culture. But very few people like Anek Nawikamun actually collect pieces of classic Thai pop in order to preserve them. And this is something that I wanted to pursue with my book as well, to make it a bit of an archive. And that's great for nostalgia, for making people feel good, but also it becomes a resource for creatives to draw inspiration from. It gives insights to historians to give them more colour about when they're telling stories of what happened. And also it's a kind of proof of what happened in this period in Thai history. Now, when the 1997 financial crash happened, imports became suddenly very unaffordable, and the Thai creative industry got its impetus because people needed to draw on indigenous resources. And ever since, the popular culture and the folk culture have been mined for all kinds of inspirations. So we see sort of basketry and things like that ending up in furniture. And also the Sino-Thai commercial heritage of the old markets and so on. They've enjoyed a revival. And so we have a very large part of the popular culture now is referencing the popular culture. But classifying everyday street pop as culture can be a bit sensitive in this country, where there are strong definitions about what culture should be. And also there's a sense of taboo about being too realist. After all, the National Museum displays no tuk-tuk, no vendor cart, no motorcycle taxi jacket, even though they're everywhere throughout the popular consciousness. Now, in those designs, many Thai people are trying to convey a sense of Thainess through their work, through their products. But we have to ask, does Thainess come just from nationality? Can it emerge from other relationships that Thais have, other senses of identity, whether it's individual, family, social group, region, ethnicity? All of these are valid expressions. And maybe Thais don't have to try to be Thai. Maybe it just comes naturally through what people have done, as we can see in the popular culture. Now, all of this maybe ponder the whole question of Thai cultural exceptionalism. That is,
the idea that a culture, say like America, that feels strongly about this, that it is somehow unique and doesn't have to play by the same rules and context as other cultures. But Thailand is not an island. Most of the Thai traditions are variations on styles and beliefs that moved around this region that was borderless until only a few decades ago. And many of those regional similarities also apply to the period of colonialism, and they apply to the period of modernization, and they apply today to the period of pop culture fads. So Somewhere Thai is really deeply integrated into the wider Southeast Asian region. Now, my seventh tool is to compare Thailand with its neighbours. If you can look at the region and see some cultural traits in common, then you can start to see where the Thainess lies, where the Malayness lies, where the Khmer-ness lies. You can start to see those differences. Take the traditional architecture example. They're all stilt houses, all made with wood, all with pointy roofs. Because you can't tell what's Thai just by looking at Thainess alone. You need to see it in context. Now in Europe, France and Germany feel very, very different. But equally they share a huge amount in common. From the Romans to ballet, to wine, you know, it's, we can start to see the differences by looking at what they have in common. Now, in Southeast Asia, we have our own ancient empires. We've got culture in common like the Ramayana, the stilt houses, spicy soup, you name it. There is very clearly a Southeast Asian type historically. And we can't really understand our own traditions here, or rather your traditions here, things like traditional dance, without looking at the ancient roots that come from many different places within the region. Moving to the current period, each of these ASEAN countries is adopting many of the same traits of modernization, the same classical columns, the same big hair, the same shop houses. Many of them have motorcycle taxis, tuk-tuks, drinks in a bag, all these kinds of things. You find them in other countries in the region too. And all of these countries are like Thailand. They're mining their traditional culture and their popular culture in order to find forms that they can then present as being their face in modernity. But then we start to see a regional taste emerging. There is definitely a Southeast Asian genre, a Southeast Asian type. And this is not because of copying, it's partly because the different peoples have got similar tastes, similar climates, similar lifestyles, similar ecology, and so the materials that, and forms that are at hand coming from a common culture. Now I'll leave you to work out which country all these different elements come from, but none of them are from the same country. Thais would see an awful lot in common with the content of this book, Pinoy Pop, which is a bit like a very Filipino. Now the author, Gilda Cordero Fernando, she looked at Philippine pop and she came up with quite a few conclusions that are relevant to Thailand too. It's useful to define what you've got in your research, because it helps you see the patterns and the trends and gives a certain heft to everything. I very often quote other authorities because many people have seen different angles to what I found. But Gilda Cordero Fernando she's found ways to describe phenomena in the Philippines that I think you would recognize here. For example, folk and ethnic pop. Folk and ethnic elements often become pop, as we can see from the ghosts and Luktung cultures of Thailand. Some ethnic or pop things climb up the social ladder and become elite. Now, when I came to Thailand in the 1990s, herbalism was dying.
but now it's the main support of the spa industry. Some elite things get very popular, slide down and become pop. And imitations, when integrated into the culture, become our own. Otherwise, they remain indigestibly like bumps on our culture. Then there's pop that's original, truly homegrown, and forever good. So when you look at Muay Thai or a film like Fan Jan, it certainly does feel Thai and forever good, but just how original and how homegrown is it? I mean, the very Thai tools show that it's a very ambiguous process. And those definitions of what is supposed to be Thai also change over time. We can see here from this instruction about the cultural mandates from the 1940s and this cultural mandate from this year, how some things change, like the message of westernization changing to moderation, but somehow there's a sense of instruction that never really changes. So what we can see is that Thailand is a very flexible culture. It's very hard to pin down exactly what it is. So we have to ask, is Thai culture, is Thainess unique, which means unlike anything else? Or is it, to quote the Thai slang, same, but different? Thank you.สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีนะครับคุณฟิลิปครับก็พยายามจะย่อให้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันก็คงจะยาวมากนะครับจริงๆแล้วคุณฟิลิปจะได้ทำสไลด์มาค่อนข้างที่จะเคลียร์แล้วก็รูปก็ค่อนข้างจะเล่าเรื่องเกือบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นบุลเลต์พอยท์ที่ผมเชื่อว่าพอมีพื้นฐานภาษาอังกฤษอยู่บ้างก็น่าจะอ่านได้พอจะรู้เรื่องแล้วในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ผมไล่อย่างนี้ดีกว่าว่าจะปิดท้ายว่าจะทิ้งคำถามไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไทยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ flexible แล้วก็มันเหมือนกับเป็น work in progress พอเวลาเรามานั่งถามทีเราจิ้มนิ้วลงไปทีเนี่ยมันก็จะเรียกว่าอะไรอ่ะ capture เป็นเหมือนถ่ายรูปเป็นช็อตๆไปอ่ะแล้วเราก็จะบอกว่าอันนี้คือถ่ายอันนี้คือถ่ายแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นลองช็อตที่เป็นภาพที่เคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูโดยที่รวมองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับทีนี้องค์ประกอบหลายๆอย่างเนี่ยด้วยความที่พื้นแบ็คกราวด์ของแกเป็น journalist เป็นนักข่าวแกก็เลยมีระบบในการที่จะช่วยจัดการว่าลอง identify ซิว่าความเป็นไทยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเขาก็เลยได้เป็นภาษาที่ใช้เป็นเครื่องมือครับคือ tool อยู่8ข้อนะครับก็อันแรกก็เป็น classify นะครับก็คือจัดcategory ต่างๆนะครับเพื่อที่จะดูว่าคือเริ่มตั้งคำถามหลักว่าเถอะว่าอย่างเช่นว่าทำไมทรงผมผู้หญิงไทยถึงว่าชอบทำทรงผมบิ๊กแฮร์หัวโตๆเนี่ยนะครับหรือว่าทำไมนักศึกษาไทยทำไมถึงต้องมีผูกโคซองหรือว่าเสาโรมันมาอยู่ได้ยังไงในชีวิตประจำวันในสิ่งปลูกสร้างในบ้านเรานะครับก็พยายามอยู่นะครับพอดีเนี่ยพอได้คำถามปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาถึงตรงว่าเราก็ต้องมาเป็นทูที่2คือมาทำรีเสิร์ชดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งแกก็ได้ระบบใช้ระบบอันนี้ก็คือ5W กับ1H นะครับก็คือ who what when where why and how นะครับก็คือใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรแล้วก็อย่างและอย่างไร why คือเพราะอะไรและอย่างไรนะครับก็แกก็บอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นการทำซ้ำนะครับแล้วก็ให้ดูในภูมิภาคที่ใกล้เคียงกันจะมาโฟกัสอยู่ที่เมืองไทยแล้วจะมาหาคำตอบว่าทำไมสิ่งนี้มันเกิดขึ้นคงจะเป็นไปไม่ได้เราต้องดูว่าสิ่งที่มันใกล้เคียงกันว่าพ
เพราะประเทศไทยแกเมนชั่นบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเกาะอ่ะแล้วไม่มีพื้นที่ติดต่อกันอยู่ตรงไหนจริงๆแล้วไอ้อาณาเขตที่เราเรียกว่าประเทศไทยมันก็เพิ่งจะมาฟอร์มความเป็นประเทศเนี่ยมาในช่วงหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีลักษณะขอบเขตประเทศที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยวัฒนธรรมมันก็คือการไหลส่งต่อของวัฒนธรรมเนี่ยมันก็จะมีในภูมิภาคนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายหรือว่าอาหารความเป็นอยู่เนี่ยในพื้นที่เซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาดูด้วยว่าแต่ละคนพอเวลามันแบ่งมาเป็นพื้นที่ประเทศโดยชัดเจนแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยนำตรงนี้ไป develop ขึ้นออกมาเป็นอะไรสร้างเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศโดยมีพื้นฐานของภูมิภาคนี้อยู่นะครับส่วนทูถัดมานะครับก็คือทูที่4เนี่ยเขาบอกว่ามองจาก insight ข้างนอกเข้ามาข้างในและข้างในส่วนคนข้างในออกมองไปข้างนอกก็คือข้างนอกก็มองเข้ามาก็จะบอกว่าเพราะบางทีเนี่ยเราอยู่ด้วยความที่ใกล้นักมักไม่เห็นนั่นแหละครับเราก็จะมองไม่เห็นในสิ่งที่ว่าเรารู้สึกไทยจังเลยแต่พอฝรั่งมาบ้านเราปุ๊บเนี่ยเขาจะเห็นสิ่งที่มันดูมันแปลกตาไปอ่ะแล้วก็ไม่คุ้นชินนะครับไอ้ความไม่คุ้นชินเนี่ยก็คือว่านะครับโอเคเขาบอกว่าเหมือนเมื่อวานนี้ถ้าเราจำได้ใครมาเมื่อวานนี้คุณเรียวตาพูดถึงว่าเจ้าเวลาก่อนเข้ามาเมืองไทยเขาเห็นโปสการ์ดประเทศไทยเขาคิดว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่คือ represent ความเป็นไทยแต่พอที่มาถึงปุ๊บเนี่ยแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเมื่อกี้คุณฟิลิปก็พูดตรงนี้เหมือนกันว่าพอมาถึงแล้วเนี่ยความห่างไกลระหว่างความเป็นไทยที่มันถูกภาครัฐโปรโมทผ่านการท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยกับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นบนท้องถนนที่เขาสามารถที่สัมผัสได้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นคนละเรื่องกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่า Thainess เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าตรงเปอร์เซ็นต์น้อยๆตรงนั้นที่เราเอามาใช้แทนความเป็นไทยของคนทั้งประเทศจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นไทยตรงนี้เนี่ยแกมาสรุปในข้อหลังๆตรงทูถัดมาคือเรื่องโฟกัสแกพูดถึงเรื่อง pop culture ก็คือว่าpop culture เนี่ยมันเป็นซีนที่มันเกิดขึ้นอยู่ปัจจุบันคำว่า pop culture ผมไม่ต้องอธิบายเนาะคิดว่าน่าจะพอเข้าใจไม่ต้องอธิบายอังกฤษเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่งนะครับตรงนั้นเพราะว่า pop culture เนี่ยมันเป็นการเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่บ้านเราไม่ได้ถูกเก็บอาร์คายเอาไว้พอมันไม่ได้ถูกเก็บอาร์คายเอาไว้มันไม่ได้เป็นพาร์ทหนึ่งของประวัติศาสตร์เพราะว่าพาร์ทหนึ่งของประวัติศาสตร์เราก็จะถูกเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเมืองไทยเราก็จะเลือกเก็บแต่เรียกว่าสิ่งอะไรที่มันดูเป็นของสังคมชั้นสูงหรือถ้าไม่งั้นก็จะเป็นในเรื่องของโฟล์กก็คือเรื่องของชาวบ้านเลยไม่ว่าจะเป็นการทำนาวิถีชาวบ้านแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันเป็น pop culture เนี่ยมันไม่ได้มีการเก็บอาร์คายไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแกประหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสังคมในท้องถนนในชีวิตความเป็นอยู่ของเราจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมชั้นสูงนะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเวลาเราไปหาประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็จะเจอแต่ไอ้สิ่งที่มันเป็นสังคมชั้นสูงเราไม่ได้เห็นความชีวิตความเป็นจริงนะครับแล้วก็ก็จะเมื่อกี้ก็พูดถึงเรื่องอาร์คายไปเรียบร้อยครับก็คือทูที่6นะครับพาดมาถึงเรื่องอาร์คายส่วนทูที่7เนี่ยจะเป็นเรื่องของการcompare นะครับก็คือก็ต้องไปดูว่าเรามีพื้นฐานทางประวัติศาสตร์ในเรื่องของโดยเกี่ยวเนื่องกับใครบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเดียนะครับหรือว่าจีนหรือว่าในภูมิภาคใกล้เคียงกันนี้หรือว่า influence ก็คืออิทธิพลที่ได้มาจากการเข้ามาของต่างชาติทางตะวันตกที่เข้ามามีอิทธิพลในภูมิภาคนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปกครองประเทศเราโดยตรงเนี่ยแต่ว่าเขามีอิทธิพลกับประเทศที่อยู่รอบข้างเรานะครับเพราะนั้นก็คือแกสรุปในนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าซัมเมอร์ไทยเนี่ยคำตอบเนี่ยน่าจะอยู่ที่ว่าน่าจะอยู่ในภูมิภาคเซาท์อีสต์เอเชียเพราะนั้นเราควรจะทำความรู้จักกับทั้ง
ทั้งภูมิภาคมากกว่าที่จะโฟกัสอยู่ที่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับแล้วก็ทูที่7ก็คือการเปรียบเทียบนะครับก็คืออย่างที่เมื่อกี้อาคายมาเรียบร้อยแล้วก็มาเปรียบเทียบอาคายที่เราได้มาว่ามันมีความเหมือนและความแตกต่างกันอย่างไรแกก็เลยยกตัวอย่างเช่นว่าเนี่ยแถบภูมิภาคเนี้ยเรื่องของรามเกียรติ์เนี่ยครับมันก็มีอยู่ในแทรกอยู่ใน culture เหมือนกันหมดหรือว่ากระทั่งแกยกตัวอย่างเรื่องรถตุ๊กๆอย่างเงี้ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกันในแต่ละประเทศในแถบนี้แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยก็คือการดัดแปลงมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับแล้วก็นำมาทำให้ฟิตกับความชีวิตวิถีความเป็นอยู่แต่นี้ของบ้านเราเนี่ยมันอาจจะดูแกใช้คำว่าเอเลแกนก็อาจจะแบบว่าดูแบบว่ามีพิธีรีตองเยอะกว่าก็คือเพราะมีการปรับเปลี่ยนและนำมาใช้แอพพลายมาจากว่าเป็นเกวียนหรือว่าจะเป็นเรือหางยาวหรือว่ารูปเขียนตามที่เราใช้เขียนลายต่างๆนะครับที่ใช้ในพวกพาหนะโบราณของเรานะครับก็เลยกลายมาเป็นตุ๊กๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไทยจังเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยแกก็รีมายบอกว่าเฮ้ยไอ้คำว่าไทยแลนด์ที่มันอยู่หลังรถตุ๊กๆเนี่ยจริงๆแล้วมันเพิ่งจะมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับแต่ก่อนเนี่ยมันเขียนว่าไดฮัตสุรู้สึกว่าคุณฟิลิปบอกว่าประมาณ15 ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับซึ่งตรงนี้จะเห็นว่ามันมีความเคลื่อนไหวอยู่แล้วก็จริงๆแล้วมันเคยเป็นสิ่งแปลกปลอมแล้ววันหนึ่งมันอยู่ผ่านความเป็น pop culture มาแล้วมันก็อยู่แล้วมันก็กลายเป็นพาร์ทหนึ่งของชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ทูสุดท้ายก็คือการdefine ก็ใช้ว่า define คือการที่ทำให้เห็นชัดเจนนะครับก็คือว่าอย่างเช่นว่าการทำให้เห็นชัดเจนนี่มันเกิดขึ้นได้โดยอะไรโดย mass media พอเวลาเราเห็นอะไรที่อยู่ในมีเดียอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจแล้วก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติพอมันเป็นเรื่องปกติเนี่ยแหละมันก็คือไอ้ pop culture ที่เราพูดถึงทีนี้เนี่ยแกก็ได้บอกว่าชนชั้นสูงเนี่ยก็คิดว่า popular culture เนี่ยมันเป็นรู้สึกเหมือนเป็นของที่แบบใช้แล้วโยนทิ้งอ่ะมันไม่ได้ควรค่ากับการเก็บแล้วก็มันก็มาเร็วมันก็ไปเร็วมาเป็นพักๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ถูกถูกเก็บอาคารอย่างที่บอกนะครับทีนี้มันก็แกก็เลยยกตัวอย่างบอกว่าเนี่ยนอกจากว่าเราจะไปลุกดาวเรื่อง pop culture โดยที่ไม่รู้ตัวแล้วเนี่ยมันยังเกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่ทราบว่าเคยได้ยินคำว่าคิดใช่ไหมครับที่ว่ามันดูแล้วมันคิดชี่นะครับวันนี้ก็เลยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แบบว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะเก็บอาคารของสิ่งนี้รู้สึกว่ามันไม่มีค่าณเวลานั้นแต่บางทีแบบผ่านไป10 ปี 20 ปีเราไปดูของเล่นเก่าหรือว่าแอดเก่าอะไรเงี้ยอย่างที่เมื่อกี้เขาเอามาให้ดูเนี่ยนะครับเราก็จะรู้สึกมันไทยดีเนอะอะไรเงี้ยแต่ว่าณโมเมนต์เนี้ยที่เรามาณโมเมนต์ปัจจุบันเนี่ยเราจะมองข้ามมันไปนะครับเขาก็ยกตัวอย่างบอกว่าอย่างเช่นว่ามันมีสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วมันมีการถ่ายเทกันได้มันลื่นไหลตลอดอย่างเช่นเพลงโฟล์คเพลงลูกทุ่งมันอาจจะเข้ามาอยู่ในกระแสกลายเป็นเพลงพ็อปได้ซึ่งมันก็เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างที่รูปธรรมที่เราสามารถที่เห็นได้ทั่วไปนะครับหรือแม้กระทั่งอย่างเช่นว่าเมื่อกี้คุณฟิลิปยกตัวอย่างบอกว่าเนี่ยมีสไลด์อันหนึ่งที่เป็นเรื่องของยาแผนโบราณเรื่องของสมุนไพรการใช้สมุนไพรเนี่ยจากการที่มันเป็นculture ของชั้นล่างนะครับมันก็ขึ้นมากลายมาเป็น culture ของชั้นบนได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ผ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามันมีการลื่นไหลเราใช้ชีวิตอยู่บนความเคลื่อนไหวของปฏิกิริยาทางสังคมอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากตรงนี้มันกลายมาเป็นสปาที่ทุกวันนี้เราไปนวดไปใช้บริการสปาเพื่อผ่อนคลายเนี่ยมันกลายเป็นของไฮคลาสไปแล้วนะครับมันก็เปลี่ยนผันตัวเองจากระดับล่างกลายขึ้นมาเป็นที่คุณฟิลิปเขาล้อเลียนใช้คำไทยใช้อังกฤษแบบไทยก็คือคำว่าไฮโซนะครับกลายเป็นของไฮโซไปนะครับหรือว่านางรำซึ่งมันควรที่เป็นของสูงเนี่ยมันก็กลายเป็น pop culture ไปได้มันกลายเป็นลงไปเป็นสิ่งของที่ดูแล้ว low class ได้เหมือนกันไม่ว่าเป็นตุ๊กตานางรำที่เมื่อกี้เราเห็นสไลด์ท้ายๆนะครับแล้วก็สรุปก็คือเราไม่สามารถที่จะ
ฟิกลงไปได้ว่ามันอยู่ตรงไหนแต่ว่าขอให้เราแบบว่าเข้าใจว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีการลื่นไหลอยู่ในกรอบของเวลาอยู่นะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับแล้วก็คิดว่าน่าจะ cover หมดทุกอย่างนะครับขอบคุณคุณฟิลิปมากนะครับสวัสดีครับ